Hai semuanya, ketemu lagi sama saya. Di video ini saya akan berbagi tips untuk teman-teman semua bagaimana caranya bermain keyboard atau mengoperasikan keyboard kalian di rumah seperti pemain keyboard profesional. Oke, stay tune terus ya. Kalau di Yamaha, yang pertama kalian harus cari untuk memainkan lagu adalah voice, style, dan song. Ini pasti ada dalam satu kelompok. Voice itu buat suara, pasti ditekan dulu lalu tekan angkanya. Style itu untuk lagu, iringan musiknya. Lalu song untuk lagu-lagu yang bisa kita dengerin kayak MP3. Lalu di bagian kedua kalian harus mencari kumpulan pemutar musiknya. Di sini ada start stop, ada sing start, ada ACMP. Ini tiga tombol ini akan sering kita gunakan ya. Nah, ACMP itu diperlukan kalau kita mau memainkan lagu jadi musiknya lebih rame. Lalu sing start itu kita berbarengan dengan musiknya. Kalau start dan stop itu musiknya duluan. Bagian yang ketiga, kita harus mencari tempo atau tab. Tekan aja temponya. Itu untuk mengatur seberapa cepat atau seberapa lambat musik pengiring yang akan kita mainkan. Yang keempat, nah ini sebenarnya bukan cara tapi ini tips ya. Untuk kalian yang agak mager neken keyboardnya. Jadi kalau di accompaniment itu berlaku satu jari aja sudah bisa bunyi chord. Tapi satu jari ini hanya berlaku untuk chord mayor aja ya. Untuk chord minornya diperlukan dua jari. Saya contohin ya. Saya pilih style, saya mau yang ketiga, lalu saya pilih tempo. Saya turunin temponya kira-kira 80. Lalu saya sing start di sini. Bunyinya bareng kan sama musiknya. Oke, terus saya tekan akompanimennya ACMP, on atau off. Jadi saya onin. Lalu saya tekan chord C. Saya hanya tekan do ya, nggak pakai sol do mi, nggak pakai mi sol do, nggak pakai do mi sol. Sorry, salah. Ini udah C. Tapi kalau kita mau pindah ke A minor, nggak bisa begini. Itu nggak bisa. Jadi harus, nah harus la sama do. Not pertama sama not keduanya. Tapi kalau ke F, satu aja, terus kalian lepas, kalian main melodinya. Kayak lagi. Gampang ya. Lalu untuk ending, cari aja ending, pasti di sekitar pemutar musik ada. Ending aja langsung. Nah, gimana? Gampang kan? Udah kayak pemain keyboard yang di kawinan-kawinan itu loh, yang satu megang melodi, yang tangan kirinya bisa sambil ngopi. Sebagai tambahannya, kalian bisa beli buku lagu populer apa aja, lagu-lagu yang kalian suka, belinya di toko buku terdekat. Lalu kalian bisa mulai melatih semua lagu yang ada dalam buku tersebut. Nah, dijamin setelah tamat satu buku, kalian pasti ketagihan dan bisa memainkan lagu apa aja yang kalian mau. Selamat mencoba ya, bye-bye.